สวัสดีครับ mehˍ le, สวัสดีครับ Yaꞈ nyi awˬ hk'e le, yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpu taˇ laˇ ve a ciˉ cawˬ leh le, hpu taˇ laˇ ve a ciˉ cawˬ leh awˬ hk'e mawˇ ca vuiˬ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ca tuˬ a ciˉ ca vuiˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e hpu taˇ laˇ ve awˬ hk'e 3200 baꞈ hk'e cawˬ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e ปลากระป๋อง leh มาม่า ไวๆ le, ca vuiˬ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e a ciˉ cawˬ kaꞈ a ciˉ ca vuiˬ piˇ laˇ ve le. Teˇ hpaˍ k'o law caˇ chehˇ ve a pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon le, g'a ga taˇ laˇ ve caˇ tuˬ a ciˉ yuˬ leh awˬ hk'e, law caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, มาม่า ไวๆ le, จิมมี่ทิ nyiˇ kawˍ leh awˬ hk'e ปลากระป๋อง le, teˇ laˬ g'a laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ ca vuiˬ la ve yoˬ le. Aˬ moˍ hk'aˇ shawˇ shiˍ nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ ca vuiˬ la le, cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ca vuiˬ la k'o hk'e shu hk'a dehꞈ taˆ keu laˇ leh le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ g'a vuiˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ cawˬ kaꞈ ca vuiˬ la ve mehˍ le. ตลาดเมืองใหม่ hk'awꞈ nawˉ lo le. Ga taˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ le, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon awˬ chi pon awˬ ha pon k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo le, chi awˬ hk'e chaw shehˆ awˇ g'aˇ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. A ciˉ jaꞈ kuiˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw awˬ pon le, taˇ laˇ taˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ca vuiˬ piˇ la ve mehˍ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ g'a ve hk'aˇ suh le. Awˬ hk'e daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw le, hk'e k'o awˬ hk'e daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'e te ve yoˬ le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aˇ suh le. Awˬ lawn k'o, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ ca tuˬ a ciˉ ca k'awꞈ vuiˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ loꞈ la taˍ ve kaꞈ hk'a cehˇ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ yanˇ g'a laˇ ve hk'aˇ suh le, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ hteˇ awˬ hteˇ te leh awˬ hk'e feu laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ chi teˇ hkui vuiˬ g'a leh k'o, i shaˍ le mawˇ ca k'awꞈ taˆ te a shaˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Law caˇ chehˇ ve chaw, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, a ciˉ law laˇ sheˍ le. A ciˉ hk'awꞈ nawˉ leh kaꞈ le, gawˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a ciˉ law laˇ sheˍ mehˍ le. Chi ma ceh teˇ yawˬ bon jaˇ le.